Үтүө күнүнэн күндү Хатыҥ Арыы нэһилиэгин олохтоохторо, ыалдьыттара! Бүгүн биһиги нэһилиэкпитигэр улахан үөрүүлээх күн. Аппааныбыт киин сиригэр, Мавра күөлэ сынньалаҥ киинигэр Саха Республикатын Ил Дарханын гранын кыайыылааҕар Аппааны бөһүөлэгин Чэчир түөлбэ грант сертификатын туттарыы үөрүүлээх тэрээһинигэр бука бары тоҕуоруһа муһуннубут. Быйыл Саха Республикатын Ил Дархана түөлбэлэр сайдыыларыгар грант биллэрбит күрэҕэр Нам улууһун дьаһалтата кыттыыны ылан, грант кыайыылааҕа буолан, Нам улууһун муниципальнай тэриллиилэргэ иккис этабынан күрэх биллэрбитэ. Бу күрэххэ Хатыҥ Арыы нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии дьаһалтата ситиһиилээхтик кыттан иккис бириистээх миэстэни ылбыта. Салгыы Хатыҥ Арыы нэһилиэк олохтоох дьаһалтата түөлбэлэригэр үһүс этабынан грант биллэрбитэ. Граҥҥа икки проект киирбититтэн Аппааны бөһүөлэгин Чэчир түөлбэ благоустройство зоны отдыха озера Мавра села Аппааны проега кыайыылаах үрдүк аатын сүгэн проект олоххо киирэригэр 259 175 солкуобай сертификатынан наҕараадаланна. Эҕэрдэ тыл этэр Хатыҥ Арыы нэһилиэк муниципальнай тэриллии баһылыга Иван Дмитриевич Ноговицын. Үтүө күнүнэн нэһилиэгим олохтоохторо, күндү оҕолор, Чэчир түөлбэ актива, убастабыллаах Марьяна Васильевна. Тон бу биһиги бүгүн күһүҥҥү эмиэ күннээх үчүгэй баҕайы күҥҥэ бары бу биир сөбүлээн эмиэ ытыктыыр сирбитигэр мустан муһуннубут. Ол курдук оттон Маавара күөлэ диэн оттон биир дэриэбинэбит хаба ортотугар турар биир ытык сирбит буолар урутуруккаттан манна оҕолор наар мустаннар эмиэ полуотунан хатааһылаан бадарааҥҥа оонньоон диэбит курдук оттон манна улааппыт ол киһи элбэх. Онон биһиги бу комплексное развитие сельских территорий нөҥүө бастаан саҕаламмыт манна араас благоустройство өттүттэн бу Кыйыс скверин буоллун, өссө атын сирдэргэ бу холобура Амосова 12 икки этээстээх дьиэҕэ эмиэ гран эмиэ конкурска кыайан эмиэ благоустройство үлэлэрэ барбыттара. Онтон бу тысяча дворов уонна комфортная городская среда, среда диэн икки программаннан Маамара күөлүгэр благоустройство буолбута. Оттон бары өйдүүгүт дии соторутааҕыта хайдах этэй манна дии. Барыта оттон бараҕаллан тоҕуллан кирдээх туохтаах это билигин тупсаран төллөһө дьыбыт. Ол үлэбит тохтообокко бара турар. Ол курдук оттон кэнники бу этиллибитин курдук республика Ил Дархан гранын эмиэ үүйэн биһиэхэ манна ситэтэ суох өттүтүн толорорго оттон үлэһэ дьыбыт. Ол курдук оттон биһиэхэ бу подрядчик бар Петров Николай Николаевич бу бар кини оҥорон бу урна урналар уонна дьон ханньанар олорор скамейкаларын оҥордо бу гранынан туһанан. Онон Чэчир түөлбэ олохтоохторо бу Хатыҥ Арыы бүтэһик түһүмэххэ Хатыҥ Арыы конкурс оҥоһуллубутугар кыттаннар бу Мавра күлбүтүн тупсаҕай буолун, киһи олорор сирэ суох диэннэр оттон туруорсаннар, бу үлэни оттон биһиги биир олохтоохпутугар подрядчик буолан үлэлээн Николай Николаевич оҥордо. Ону бүгүн оттон биһи сертификаты махтал суругу бастатан туран Николай Николаевичка туттарабын көҥүллээн Николай Николаевич биһиги социальный партнербут диэххэйин кини биһиэхэ баар үлэлэргэ барытыгар сварочный үлэлэргэ благоустройство үлэлэргэ кыттыһа сылдьар биир киэҥ туттар ыччаппыт диэн этиэххэ наада. Онон Николай Николаевич төрдө то биһи, манна то дьоно манна графка олороллор, ону быйыл биһи нэһилиэкпитигэр Хатыҥ Арыыга, Аппааныга көһөн кэллэ. Онон үөрэн тураммын бу махтал уруут туттарым Николай Николаевич. Биһи оттон благоустройство өттүтүгэр өссө былааммыт элбэх. Нэһилиэкпит үс бөһүөлэктээх, онон Граф биэрэгэ буоллун, Кыһыл дэриэбинэ буоллун, Аппааны буоллун, тупсаҕай оҥоһуулаах буоларыгар үлэлэһиэхпит, стелаларбытыгар үлэлэһиэхпит диэн билим былааҥҥа киллэрдибит. Онон эмиэ барытыгар детскай площадкалар, ыччат, дьон сынньанар сирдэрин эмиэ салгыы араас программаларга кыттаммыт оҥорон иһиэхпит диэн барыта эрэннэрэбин. Онно бу үөрүүлээх күҥҥэ хаамайтан үөрүүлээх момеммыт кэллэ. Ол курдук сертификат победителя первой категории конкурса на предоставление грантов главы Республики Саха-Якутия, направленных на развитие территориальных общественных самоуправлений 2023 года вручается. Территориально-общественному соединению Чечир, село Паны, начальник Винокурова Марьяна Васильевна. В сумме 259 175 рублей. Тылы берехин барабын Владимир Ильич Соловьевка. Бу проекттарга бартыгар кыттыһан, бэйэтин санаатын оноотун ууран уонна оттон биһиги нэһилиэкпит проектнай исписэлиигэр. Өссө төгүлүтүү күннэн убастабыллаах биир дойдулаахтарым, биһиги нэһилиэкпит сайдарыгар үлэбит-хамнаспыт бу манан эрэ бүппэт, өссө халҕанан бара турар, иннигитин даҕаны былааннар бааллар. Бу түгэнинэн туһанаммын ааспыт быыбарга эмиэ эрэнэҥҥит бу улууспут туһугар быыбары депутатыгар накаас биэрбиккитигэр махтал. Биһиги үлэбит бу нэһилиэкпит, үс нэһилиэкпит бүтүннүү сайдарыгар үлэлэнэр. Быйыл холобурун бу нэһилиэккэ дьоҥҥо туох киирэригэр биир кварталбытыгар дьоннорго дьиэлэригэр киирэн билигин интернет холбонно интигибит эһиил өссө салҕаныаҕа нэһилиэкпитигэр барыта тарҕаныаҕа онон ити өттүнэн эмиэ үлэ бара турар. Онон өссө төгүл этэбин, бука бары нэһилиэкпит сайдарын туһугар өссө төгүл үлэлиэхэйин, кисиэхэйин уоннаттан индибит диэки бара туруохайын. Эҕэрдэ! Бу оҕолор им бааларына эбии этэр буоллахпына, түөлбэ дьонугар эргэтигэр бу ветеран сэбиэтэ баар общественниктарбыт бүгүн бааллар, ону барыгытыгар маннык диэн этиэхпин баарабын. Оттон биһиги туохтаатыбыт? Күһүн нэһилиэкпитигэр туорын тэрээһин оҥоруохха наада диэн уопсайынан. Аны эһилгэттэн хаалаан день села дуу, туох дуу диэн күһүнү көрсө диэн дуу бу площадкабытыгар пустой турбатын диэммит улахан тэрээһиннэри оҥортуохпут. Быйыл ты просто ти кыратык хаалаан бу разминочный образиятан бу мероприятие буолла. Ону эһилгэттэн уже традиция курдук халаайы буолар гына үлэлэһиэхпит. Нэһилиэктэн барытыттан улуус центрыттан да буолунар дьоннор, ыалдьыттар, оҕолор кэлэннэр манна араас конкурстарга, араас күрэхтэһиилэргэ, оннотон музыкальнай номердар, культурнай программалаах гына оҥоруохпут диэн эрэннэрэбит. Бай болорун. Эһигини ылбаҕай ырыатынан эҕэрдэлиир Петр Машников. Дьэ, саҕалана, дьэ, дьэ. Эҕэрдэ тыл этэр Хатыҥ Арыы нэһилиэк муниципальнай тэриллии сүрүннүүр специалиһа Надежда Дмитриевна Сивцева. Үтүө күнүнэн бүгүн манна мустубут бары бу Хатыҥ Арыы нэһилиэгин олохтоохторо, ыччаттар, оҕолор уонна ыҥырыылаах ыалдьыттар. Эһигини барыгытын бу бүгүн олус үөрүүлээх, долгутуулаах, оннуттан бу кырдьык даҕаны көмүс күһүн чаҕылыччы көрбүт күнүн курдук күнүнэн ититик истинник эҕэрдэлиибин. Биһиги Хатыҥ Арыы нэһилиэгэ түөлбэлэр даҕаны ыччаттарбыт, общественность бары даҕаны бу улууска, республикаҕа, нэһилиэккэ ыытыллар бары араас мероприятиеларга көхтөөхтүк кыттабыт. Ол курдук, бу билигин биһиэхэ Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр сэттэ түөлбэттэн быйыл Чэчир түөлбэ бу Ил Дархан гранын ылан бүгүн манна бу 10 ыскамыйка 10 ууруна кэлэн турарыттан олуһун үөрэбит. Уоннаттан бу ыскамыйкаларбытын, ууруналарбытын бары харыстыахпыт диэммит харыстыаххайын диэн бу эдэр оҕолорго, ыччаттарга этиэхпин баҕарабын. Оннуттан маннык өссө даҕаны Ил Дархаммыт, улууспут администрацията ыытар күрэхтэригэр, граннарыгар өссө да ситиһиилээхтик кыттыаххайын, өссө даҕаны бу түөлбэлэрбит чэчирии, тупса, сайда туралларыгар бэйэбит кылааппытын киллэриэххэйин диэн ыҥырабын. Бары доруобай, чэгиэн буолун. Махтал! Салгыы тылы биэрэбит хааччахтаммыт эппиэтинэстээх уопсастыба Уником генеральнай директорыгар Николай Николаевич Петровка. Үтүө күннэн күндү ыалдьыттар, убаастабыллаах аҕам аастаах мустубут ыалдьыттар. Эһитини бу үөрүүлээх күннэн итии истиҥ эҕэрдэ биһиги тэрилтэ биһи тэрилтэбит онто иһин үлэлээбитэ 2014 сылтан хаалаан үлэлээн билигин билигин даҕаны хайдыы баран иһэр арый кэҥээн иһэбит. Бу бэйэм туспун эттэхпинэ хас эмит Быйыл бэс ыйыгар бэйэм төрөөбүт нэһилиэкпэр Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр көһөн кэллим. Бэйэм бу манна бу нэһилиэгэр төрөөбүтүм. Этажка остановкатыгар. Онно онон-манан сылдьан, хайаан, бэйэм Кэтии ааспын көрсө нэһилиэкпин буллум диэммин, төннөн кэллим диэммин эмиэ саныыбын. Оннуттан бу хатыҥ арый Иван Дмитриевичтыын бу манна эмиэ хас даҕаны объект үлэлээбиппит этэ. Сквер Победы оҥорбуппут. Онно дьэ кредит туохтар эмиэ үлэ баар этэ. Оннуттан этиэм этэ, эдэр ыччаттарга этиэм этэ бу үчүгэй кэрэ оҥоһуктары харыстаан бэйэҕит оҕолоргутугар хааллын гына улаатан үчүгэйдик көрө диэн уонна өссө да үлэлээн иһиэхпит, өссө даҕаны нэһилиэкпитин тупсаран айаннарын иһиэхпит диэн эрэнэбит. Эҕэрдэ тыл этэр Чэчир түөлбэ салайааччыта Марианна Васильевна Винокурова. Убаастабыллаах Хатын Арын нэһилиэгин олохтоохторо, ыалдьыттар. Бүгүн бу үөрүүлээх күнүнэн барыгытын эҕэрдэлиибин. Уонна бу Хатын Арын нэһилиэгэ ыыппыт күрэҕэр кыттаммыт бастаабыппытыттан киэн туттабыт уонна үөрэбит уонна бары түөлбэ салайааччыларын бары түөлбэлэри инникитин эмиэ маннык наһаа туһалаах граннарга кыттаргытыгар ыҥырабыт. Махтал буоллун! Сценаҕа көрсүҥ Хатыҥ Арыы орто оскуолатын үөрэнээччилэрин толорууларыгар флешмоб. Miss Worldwide, Daniel, esta canción está dedicada a María, José Antonio Armando Pérez Torres, el nuevo Frank Sinatra, but he did it his way. Yo, Beyonce. Some of them men think they run just like we do, but no, they. We run this mother. Uno, dos, tres. На братом шапане, круто пахнет на коне. У него огромный план, чина братан Чингисхан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан, сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан, сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан, сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la vida Тыл барар Хатыҥ Арыы нэһилиэк ветеран сэбиэтин председателигэр Тэтим хаалыктаах хаамыы салайааччытыгар Оксана Ивановна Лебедеваҕа. Үтүө күнэн, күнүнэн Хатыҥ Арыы нэһилиэгин олохтоохторо уонна бу бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһин кыттыылаахтара. Бу биһиги бу үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ кыттыһан тураммыт хаалыктаах хаамыы тэтим хаамыктаах хаамыы Кыттааччылара чисто бары эҕэрдэлиибит бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн уонна бу мин туохтаах турабын Юрий Никентьевич Нам улууһун баһылыга бу биһиги Хатынарыы нэһилиэкпитигэр 70 саастарын ааспыт дьоннорго доруобуйаларын харыстаан хаалыктаах хаамынан дьарыктанныннар диэн бу икки хаалыгы бэлэх уунарын биллэрэн тураммын бу биһиги нэһилиэкпит пенсионеркатыгар Чупрова Елена Петровнаҕа туттарарбын көҥүллээн Елена Петровна кэл кэл кэлчи Юрий Никитевич аатыттан бу Лена Петровна хаалык туттарарбын торжественно хаалык туттарарбын көҥүллээн. Лена Петровнаҕа доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу баҕарабыт. Доруобай буол уонна бу хаалыгынан дьарыктан диэн этэбит. Ону тэҥэ бу Анна Даниловнаҕа биэрэбит. Анна Даниловна, кэл кэл. Бары. Анна Даниловна эмиэ саамай көхтөөх, биһиги нэһилиэкпитигэр туох баар тэрээһиннэргэ кыттар, эмиэ доруобуйаҕын олох көрүн диэн туран Юрий Никентьевич аатыттан бэлэх уунабыт. Чэ, доруобай буолун, дьоллоох буолун уонна ыалдьыман, доруобуйаҕытын көрүнэн диэн. Ону тэҥэ бу бүгүн Нам улууһун федерациятын, хаамыы федерациятын көҕүлээһининэн бу бүгүн биһиги тэтим хаамыы кыттааччылара Эһигини оонньууга ыҥырабыт. Онно оонньууга барыта приистээх кэлэҥҥит оонньоон сэргэхсийин, үөрүн-көтүн диэн ыҥырабыт. Тупса тур, туругур тапталлаах нэһилиэгим, киэркэйэ, сайда тур тапталлаах хатыҥ арыыбыт. Киириҥ ааһыҥ алгыстаах аартыгынан көрө-истэ сэгэргэлээҥ, бу сиргэ эһигини куруутун күүтэр сырдык санаа, сэргэх сынньалаҥ.